Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya hari ini Bu? Masih batuk? Boleh saya tanya-tanya sedikit tentang batuknya? Boleh. Yang batuk Ibu sendiri ya, bukan anak atau anggota keluarga lainnya. Ibu sendiri. Batuknya gimana Bu? Apakah ada dahaknya atau batuk kering aja? Batuk kering. Kira-kira kapan Ibu mulai batuknya? Udah 3 hari. Apakah dalam 3 hari itu Ibu sudah minum obat atau belum Bu? Belum. Apakah sekarang Ibu sedang mengonsumsi obat lain atau Ibu ada alergi obat tertentu Bu? Tidak. Baik, kalau begitu saya ambil dulu obatnya ya. Berdasarkan informasi yang Ibu berikan, saya merekomendasikan obat tablet yang mengandung dextromethorphan. Obat ini bekerja menekan refleks batuk di otak sehingga dapat membantu meredakan batuk kering. Diminumnya 3 kali sehari, 1 tablet sesudah makan. Selain itu, saya sarankan Ibu untuk memperbanyak minum air putih hangat dan hindari ruangan yang bersuhu dingin atau asap rokok ya, karena itu dapat memperparah batuknya. Jika dalam 5 hari ke depan gejalanya masih berlangsung atau muncul gejala lain seperti demam tinggi atau sesak napas, segera diperiksakan ke dokter ya Bu. Baik Ibu, apakah ada pertanyaan lain? Tidak. Baik Ibu, ini obatnya, semoga lekas sembuh. Terima kasih.